Ou te faatalofa atu Samoa, po o fea lava le vaega o le atunuu, ia po o kelope foi o lo o e mafai ona maimoa mai pe faafofoga mai foi i lenei polokalame. Ia soifua manuia i a outou afioga. Ia, a o lenei taeao, ia, o se taeao matagofie, o lenei ua mafai ona maua le avanoa e feiloai ai ma le Afioga foi i le Sui Palemia, le Afioga, ia po o le Afioga foi i le Sao Faapito, le Afioga ia Fiame Naomi Mataafa, ina ia mafai ona faamanino nisi o mataupu o lo o tapisa ai foi le tatou atunuu i lenei foi vaitau. Ia, o lea ou te faatalofa atu i lau Afioga i le Sui Palemia, ia lau Afioga i le Sao Faapito, ia le Afioga foi ia Fiame Naomi Mataafa, mo le faaavanoaina o lou taimi taua, ia aua lenei polokalame. Ia, faatalofa atu i lau Susuga Lagi. Ia, faafetai foi maua lenei avanoa e faatalatalanoa ai foi nisi o mataupu taua o lo o feagai ma le Malo, ia, aemaise foi o le tatou atunuu. Faafetai. Ia, ou te iloa lau Afioga, ia o le a ta agai sao loa i le mataupu mafua ai le tatou feiloaiga. Ia, o lea e le i mamao nei atu ia le feiloaiga foi lea a le Komiti Faapitoa a le Palemene lea o lo o iloiloina mataupu ia po o pili foi e tolu lea o lo o tapisa ai le atunuu i le taimi nei. O lea la sa feiloai ma le tou afioaga i Lotofaga. Ia, o le fesili i lau Afioga, ia po o le a se mau a le afioaga foi e tusa ai ma nei Tulafono Tau Faaofi? Faafetai. O le aso Lulu o le vaiaso nei na faasolo atu ai le galuega a le Komiti Faapitoa a le Palemene mo le matou nuu. Ma ua leva foi ona faatali mo lea avanoa taua. Aemaise foi au o le sui usufono o le itumalo, ia, i le le i i ai o so'u avanoa i le faagasologa o Tulafono ia ona sa ou toesea ma le atunuu i le taimi na faasolo ai i le Kapeneta, ia, ma faapea foi le faagasologa i le Palemene i le faitauga muamua ma le faitauga lua, ona e ui ua ou toe foi mai Samoa, ia, a ua faanofoesea au ona o puipuiga foi ia o le faamai o le Koviti. Ia, o ala o mea foi lea, na o le pau lea o le avanoa e avatu ai le leo aloaia, ia, o le Komiti lea faapitoa. Ma ou te faafetai ai ua maua ai loa lou avanoa faa-faipule e faaali ai sou taofi. Ia, o au la lea. A o le faafesili a lau Susuga Lagi i se mau a le itumalo, e tolu fono a le matou itumalo na fai i le mataupu lenei, Tulafono nei e tolu. Ma o le faatofalaiga i paia i le Aiga Salevalasi, o ia, aemaise lava pei o pei e agaga foi lele le fesili pe talia pe teena. O le finagalo ia o aiga ma le matou itumalo, e le o se faiga maopoopo ma le lelei lea. A o le mau lava ia a le matou itumalo i le fesili lena, e le o se matafaioi lena a itumalo, le talia po o le tete'e. Aua o le mea moni, o lea ua faagasolo Tulafono, ma o le faaiuga e le faia e le atunuu, e fai e sui faipule o le itumalo. O le mea la lena lea e ave ai le mau a le matou itumalo, e le o se mea lena a matou, o le mea lena a faipule, o le mea lena a au, aua ua faipule. Ae o le aoaoga o le mau, e fautuaina le Komiti e fautuaina le Malo e toe faafoi atu ia Tulafono nei e tapena lelei, aemaise ona ua tele foi ia sao taua o le atunuu foi lele ua aoao atu i le galuega tele a le Komiti lea ua fai. Ia, sa fai lava le upu foi lea, ana faapea e maua le avanoa foi lea i tulaga masani o le faasologa o tapenaga o Tulafono e fai se soalaupule i le amataga ae le i tusia Tulafono Tau Faaofi, ia, ailoga i se a e siisii, pei o le tulaga lea ua i ai nei. Ia ma pei o le a uunai atu ai ia le atunuu foi lea po o ai e au a o ai e le au i le faamoemoe. A o Tulafono lava ia, o Tulafono o le galuega masani lena a le Palemene, ia, o le o le Malo e tele ai ina tapena atu ai ia Tulafono. Ia, o le aotelega la lena o le talosaga e toe faafoi i le Malo. Ae na matou ave lava ia nisi o matou atugaluga i le Tulafono lenei. I le agaga lava lea, aua e pei e matau atu o le agaga o le Tulafono, o le siitia o le tulaga o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa e fai ma faamasinoga e tumaoti mai mai le Faamasinoga Maualuga. Ma e foi lea e lualuagia foi lena agaga i le isi vaega pei o lo o tauave lava i Tulafono nei ma le finagalo o le Malo, o le faataua o tatou tu ma tatou aga. Ia, ma le vaega lona tolu, foi lea e saunoa soo ai lava le alii Palemia, foi lea, po o le a, aua o le fesili po o le a le mea ua fai ai i lenei taimi. Aemaise lava la le uunaia lea o aiatatau foi lea faitele, e i ai puleaganuu. Ia, e pei o, a o le mau la lea e aumai, o nai toeaiina sa i ai i le i le faiga o le Tulafono Faavae, ia, pe ua foi lea e le i malamalama i le aumai e faufautua papalagi ia le faamamafa i aiatatau mo tagata taitoatasi, ae faatuatuanai i aiatatau foi lea faapea e amanaia ai ia pulega faitele, o communal rights. Ia, o le matou la foi lea manatu sa faaali i le vaega lea o le faatumaoti o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, e pei o lea e agai le talanoaga i le faataua o le faatumaoti, faamatie, faataua le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ae ua le talanoaina ia le talepe, ia, talepe o le faatulagaga o po o le paepaega o tulaga tau faamasinoga i totonu o le atunuu. Ia, pei lava ona e silafia, pe silafia foi e le tatou atunuu, o le tatou faamasinoga foi lea o le faamasinoga maualuga, o le faamasinoga sili lea. Ma e autovaa uma i ai le tatou atunuu. Ma e le o se suiga foi lea faatauvaa. Aua o le mea moi lava ia, pei o lea ua see ese, ua sei ese le fala lea sa taatia ai ma fofola ai ia tulaga tau faamasinoga. Ma o lea ua faatulai mai ni faamasinoga se lua. Ia, o le atugaluga lava ia, foi lea a faa foi lea tusatusa ia foi lea le tafatolu o le Malo, ia o le itu i le pulega, ia e faauluulu lava i le alii Palemia. Foi lea e maoti foi lena mea. Ia, ae o le vaega lea o le tafatolu i faamasinoga, faauluulu ia le afioga i le Faamasino Sili. Ia, e foi lea e faafaigata i le faatulai mai o ni faamasinoga se lua. E ono felautoa'i le va o faamasinoga ia. E le o se mea lelei lena mo le faamasinoga lava ia. E le o se mea lelei mo le atunuu lea e autovaa atu i le faamasinoga. O le itu lea o le faataua o le tu ma le aga i totonu o, e le gata i le faavae. Amata muamua lau tala i le faataua o tu ma aga i totonu o le faavae. Ma faapea foi lea pe o se lape foi lena o tatou tamā ma tuaa sa i ai i le fono faavae. Pe ua foi lea ua pau ia latou le tauave o le taua o le tu ma le aga. Aua o le uiga lea o le mau lea e aumai e le Malo, e le o lava. Ae silasila foi, o totonu o le faavae ma tofi o le Malo o lo o i ai, o la e i ai matai o le atunuu. Amata mai lava i le faaao, fono o Sui Tofia, oo mai i le Palemene, o ai? O matai, o matai o nuu, matai o aiga. Pe e le o afifi ai ea i i, a, le tu ma le aga lea e atugalu i ai le finagalo e faapea e ua foi lea ua le lava. Ia, a tatou talanoa foi la i tu ma aga, tu ma aga faa-Samoa. Ia, atonu e i ai se isi ta talanoaga Lagi, aua o lena talanoaga ia e mafai ona tatou alu le aso, alu le vaiaso o tatou talanoa. Ae ou te fia faamanatu, o le Fono Faavae, i le tatou vaai lea i aiatatau ia e aumai, o tu ma aga na faafaigamalo ua faavae i luga o se Tulafono, ma ua osi feagaiga ai ia le tatou atunuu, malilie uma i ai ia tatou sui sa i ai i le Fono Faavae. E i ai foi sui o le matou itumalo sa i ai i le taimi nei. Ona o le a? Ona o i e maua ai le nofo filemu. E pei e i ai se uiga foi lea faapea ua tulolo ia paia o le atunuu. Ia, e ono fai atu lou taofi i, ae lea foi e faaali atu muamua, lea e i ai i totonu i i ia le aganuu, amata mai le Ao o le Malo, Tama a Aiga, amata mai lava o tauave e Tama a Aiga ia le tofi, o faipule ia o lo o i ai i totonu i i. O lona uiga, e le o ia le aganuu. Pe ua tulolo ia, pe foliga e tulolo i Tulafono ia, o lea faapea o Tulafono faapapalagi o aiatatau. Ae foi lea e mafai lava ona ou faapea, e leai o le aganuu ia tumatila. E le tau faatulafonoina foi ia le aganuu. Ma ou te taatia ia sui usufono aua o lea e manino. Ae ou te manao e fai le faataitaiga lenei i le tofi lea o le Ao o le Malo. O le toatele o le tatou atunuu, e i ai le latou manatu, o le tofi lea, e faapitoa lava mo Tama a Aiga. Ae peitai, e le o le tulaga lena. O le Tulafono, o la e fai mai le Tulafono, o e o le agavaa mo le tofi o le Ao o le Malo, e tutusa lelei lava ma le agavaa o le faipule, o le matai Samoa, ia o a uma isi tulaga la e i ai, lea e le o aumai i le Tulafono lena. Ia, e foliga mai la aua na fesiligia ia se faufautua palagi foi lea pe aisea le mea na le faapito ai ia le aiaiga lea o le Ao o le Malo mo Tama a Aiga. Ia aua lea sa i ai uma lava aiga o le atunuu. Sa afifio ai foi tama i totonu o le Fono Faavae. Ae fai mai le tala a le faufautua, o le uiga lava ia o so o se Tulafono, e tatala i le pito lautele e mafai ona tatala i ai, e avanoa uma i ai tagata. Pe le avanoa uma foi, ia aua e le avanoa uma foi tagata i le matai. Ae o le agaga lava ia o le Tulafono, ia tatala. Le aiatatau foi lea, ia le afaina se isi i se Tulafono ua i ai se uiga faailoga tagata. Ia ono faapea la, ua faailoga tagata pe a tuu faapitoa i le vasega o Tama a Aiga. A o le a la le mea lea e tupu? E ui o lea e i ai le Tulafono lena e tatala ai le avanoa, ae talu mai ia le faavae o le tatou Malo, o ai lea e nofo i le tofi o le Ao? O le a o lo o umia e afioga i Tama a Aiga. Ona o le a? E le o le Tulafono, ae o le lagona o tagata Samoa, o le mea lea e tatau ona fai ma le latou foi lea faaaloalo. Ia, tatou te le mailoa pe sui i se taimi lena mea. A o le uiga foi lena o le tu ma le aga, e sui. Aua o le tu ma le aga, o le amio. Ia, E pei la ua umi si au faamatalaga lagi i le, ae foi lea, e tautala i le agaga o le Tulafono lea e aumai ai faapea e le lava le aganuu. Faatuatuanai ia aiatatau faa-faalapotopotoga po o puleaganuu. Ae a tatou vaavaai lelei lava i ai, e le o lena le, ia le tulaga lea. Ona see mai ai lea i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa aua o le autu lava lena o lea e i ai. O lea la na fesili le matou mau a le matou nuu, foi lea ua momoli i ai matou atugaluga lenei i le suiga ia foi lea ogaoga o le a fai i le Faamasinoga, e le gata i le siitia o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, a ua faataatiaese mai i le folasaga sa i ai ia sa tatou sau ai i le tatou Faamasinoga Maualuga e faaao lava le Faamasinoga Maualuga i faamasinoga uma i totonu o le atunuu. Ma e o atu uma foi lava tagata pe o i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa pe o i isi faamasinoga, e tuliloa lava luga i le Faamasinoga Maualuga i avanoa o le Tulafono mo tagata Samoa. A o le popolega la lea e i ai i le faamasinoga lea a le matou lava nuu, aemaise la i le fesootaiga ma le mau lea o le faataua o aiatatau faitele, o lea e fiu e sue po o fea o i ai i totonu o le Faavae i suiga ia, i le mataitusi lava ia o le Tulafono, po o fea o i ai le mea foi lea, ia, ua faataua ia aiatatau, aiatatau ia faitele. O lona uiga, o le faauigaina o le matou faitau, o au foi lea faafaipule i lau faitau, o lo o afei po o afifi i totonu o le pule lea ua tuu atu i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i lona faatulagaga fou, o le a faatino ai e le Faamasinoga le aia lea. Ae peitai, e le o mafai foi ona aiaia mai totonu o le Tulafono. E pei e lafi le mataupu lea. Ia, o le isi la foi lea manatu e aiga ma le mataupu lea o le tau sue po o fea o le Tulafono o lo o taatia ai le aiaiga lea. A faapea o le faamasinoga la lea o le a tuu i ai, o le vaai atu i le faamasinoga lea, o le, ua faauigaina le faamatie ma le faataua i le ave i ai o se isi malosi e sili atu lo le malosi lea e i ai nei le faamasinoga, lea e aiaia lelei lava e, foi lea e Tulafono. Foi lea po o a ia laasaga e tatau ona fai. E le gata ia tatou ia e o atu e o i le faamasinoga, a ia faapena foi ona aiaia ai gaoioiga a faamasino ma tagata faigaluega. Foi lea, tatou te iloa uma lava po o a Tulafono lea e fai ai le taaloga foi lea i totonu o tatou mataupu e ave i luma o le faamasinoga. A o le popolega lea e i ai, ma sa ave faaaotelega le matou mau lea, o le va lea o le pule faaletulafono ma le pule faitalia. Ia, tatou te malamalama uma lava i le pule faaletulafono. Foi lea, mea lea, foi lea e tele ai Tulafono e ave i le Palemene. E aiaia mai ai po o a mataupu, e oo lava i mataupu tau fanua ma suafa. Ae a tuu loa i le pule faitalia, ona maua loa lea o le mea lea, ua tuu atu i le la faia le faamasinoga le pule aoao e fai ai e ia le faaiuga. Ia, te le mailoa po o le a se lagona i nisi foi o le atunuu. Ae ia matou ia, o se tulaga e faapopole taofi. Foi lea, ia, aua o lea e le i mamao atu foi le isi galuega a le isi komiti lea na fai. Ia, o le galuega a le komiti lena, o le tagi atu o le atunuu i le foi lea i le atoatoa foi o le auaunaga o i le faamasinoga. Fai o le vasega o faamasino, ia ae faapea foi i le ofisa. O lona uiga, o mataupu tau anofale. A o le Tulafono lea ua fai nei, ua le anofale, a ua fau le fale maualuga. Foi lea e, ia, o le matou la popolega lena. Ia, ae o le agaga ia Lagi e fia faaali atu. O le, ma ou te puipui foi au i lou itumalo. Ae o le agaga lava ia o le itumalo, o le fai tofa a le matai Samoa. E le o se mea lelei le tatou talanoa i le tetee po o le lagolago. O le mea e taua ai le tatou talanoa, tatou talanoa, a faapea o le aganuu, tatou talanoa, talanoa i le aganuu. A faapea tatou talanoa i le Tulafono, tatou talanoa i ai, faasoa. A o le faaiuga lava ia, aemaise i Tulafono nei ua faagasolo, o le mea lena a le Malo ma le Palemene e fai i ai le latou faaiuga. Malo faafetai a lau Afioga. E pei e foliga mai e matua feoloolo foi ni atugaluga ma ni popolega o le itumalo o lea ua e saunoa i ai. A fesili lau Afioga i le tulaga aua o lea ua aumai latou talosaga e toe faafoi mai tua ia le Tulafono. I lau silafia lau Afioga i le Sui Palemia, na lava se taimi na tapena ai le Tulafono? O le mea ua faatopelau pe na pe sa tatau ona tuu i tua pe fia masina e faataape ai tua ia faatalanoaina o lenei po o le mea ua. Ioe, o lou lava taofi e le i lava. Ae foi le e lelei lava le tatou taumafai e tuliloa ia ia le ala, aua o lea lava e saunoa mai le alii Palemia ua leva ona talanoaina ia nei mea. E sao, i le mea foi lea e mafaufau pea i le faamasinoga le la, ma ma faitioga o lo o aumai e tusa ai ma le auaunaga, le tuai o le faiga o faaiuga, le le tonu o le faiga o faaiuga. E feagai lava ma faigamalo i taimi uma. O lea foi la ua fai le galuega a le Komiti lea a le Palemene muamua, lea sa Taitaifono ai le Afioga ia Laupoo. Ia, o le, oi, o le amataga o le, o le amataga o le Nofoaiga lenei, na fai ai le semina a sui usufono, ou te le i auai, ma talanoaina ai la le mataupu lea. E pei la na fanau mai i le semina lena ia le Komiti a le Palemene lea na faatu fai ai loa le latou galuega. Ia, lea ua aumai ia le, ia le Lipoti. O le, o le Lipoti la, e tele lava e agai i le faaleleiga o le anofale o le, o le, o le Faamasinoga. Na oo foi ina taatia mai ia le, le fautuaga, ia faatumauina pea le avanoa o le omai o mataupu mai le fanua ma suafa e oo i le Faamasinoga Maualuga, i le mea lava lea e i ai nei. La e manino mai ai lava le, ia le fautuaga a lena Komiti. Ia, ona alualuai ai lea, avatu loa le Tulafono teuteu, toe teuteu o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa 2019. Taatia loa i le, i le Laulau-a-Fono. Ona alu ai lava lea, oo mai loa ia Mati, ua avatu loa Tulafono nei e tolu, ae fai mai e toe aveese mai le Tulafono lena, ua alu, ua sili atu le tausaga ona taatia i totonu o le Palemene. Ae avatu loa Tulafono fou ia. I le Tulafono la o le 2019, e le i i ai se fuafuaga lea o le tumaoti ma le toe fatufatu i luga o le o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, aua o lea pei ua le a tolu vasaga foi lea lea ua i ai. Ae ou te iloa foi la e au i le faagasologa o le Tulafono i le tapena atu a le Malo, ia ou te le i i ai i inei i le taimi na oo atu ai i le Kapeneta. Ae ou te iloa, na o le taunuu atu lava i le Kapeneta i le aso lea, pasia, ave loa i tai i le Faamasinoga, oi i le Palemene. Ia, na o le avatu lava i tai i le Palemene, fai le faiga foi lea e fai muamua o le faamalamalama o Tulafono ae le i fono, ae le i usuia le fono, pei se mea foi lea o se pre-session briefing. Ia, ou te le i i ai foi aua o lea ua ou faanofoesea. Ia, ailoga e atoa se aso pe a na fai ai lena mea. Faasolo ai loa Tulafono i le aso na sosoo ai. Faitau le faitauga muamua, faitau le faitauga lona lua, ia lafo loa i le Komiti. A fua la A, i le taimi lea e le atoa se vaiaso, na alu atu ai i le Kapeneta i tai i le fono o le Palemene. Ou te iloa foi e le i ai se e le i ai se soalaupule a le faafaletui i le fuafuaga lea, pe ana faapea o lea e i ai se fuafuaga a le Malo, o le faiga lea lea o le a fai ai faamasinoga, o le a vavae ese ia le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ia, e pei o le otooto lea o le faagasologa o le mea e aliali mai ai, e ese foi le faatopetope. Ae a tuu foi i le itu ia o le tapenaga o le Tulafono, lea ua manino foi lea, ua tapena lava e Matagaluega e faasino i ai ia le mataupu lenei. E i ai le faiga masani e fai le soalaupule, ia a ua le faatinoa ia lena mea. O le isi la matou upu mulimuli lava lena na toe fai i le Komiti, aua le tuli tamoea le faamoemoe lenei. A faapea e, foi le, ou te le faaleaga i le faapea o i le fuafuaga lea e i ai e tuueseese ia faamasinoga. A o lea e avatu ia atugaluga. Ae foi lea i le mea la lea pei o le a foliga mai, o lea o le a tuli tamoe le mataupu pe a fua o mati lea na avatu ai. Ia, o aiaiga o le foi lea o le faasologa o Tulafono, suiga o le Faavae, e tatau ona 90 aso foi lea, ia le i lalo ifo o le 90 aso ia le avanoa e faatalanoa ai. A o lea ua sili aua o lea ua faagasolo. Ia, ae a fua foi i le taimi na tapena ai ia le Tulafono o Faamasinoga o Fanua ma Suafa i le 1981, a, lea foi ua i ai isi mau ia ua faamauina e le Komiti, e 7 tausaga na tapena ai le mea lena. Ioe, foi lea aoao manatu i inei, saili i fafo, ia, a lea ua oo i le mea lea, o lea la ua faapea mai o le a sui le faiga o tatou faamasinoga. Ia, a lea e le atoa se tausaga, a, pe a faapea o mati lea na amata mai ai le faagasologa o le mataupu. Ae, foi lea o le popolega lena. Foi lea ia te au lava ia faafaipule, o lou popolega, o le va lea o le pule faitalia ma le pule faletulafono. I lau faitau, ua amata ona oia le pule faletulafono. Le a tatou sosolo atu i le pule faitalia. O lona uiga, po o le pule faitalia e faafaigofie ai, a, e sao. A e pule lava oe, e te alu atu lava oe e fai le, a. A o le uiga lea o le pule faatulafono, e fai e i ai ona papuipui, ae e fai i mo tagata taitoatasi, ae i ai foi papuipui i le va o tagata. E le gata i le va o tagata taitoatasi, ia, a o vaega, o vaega o tagata. A le, o le autu lava lena o lou atugaluga faafaipule. O le a see ese atu ia tatou mai pulega faletulafono. Ona o talofa ai lea i le agaga foi lea na osi feagaiga ai le tatou atunuu e ala i le fono faavae. Foi lea ua tatou malilie, o le a pulea tatou faletulafono. E oo foi i le pule faaleaganuu, pule a sao, pule a nuu, ua ifo uma lava i le agaga lea, tatou o i le pule faletulafono, ona o i ina e maua ai le filemu. Malo faafetai. A o ta i ai lava i le tou feiloaiga lea ma le Komiti. Ia. Se lea ua saunoa mai le Palemia, sa le tatau ona e i ai i le fonotaga ona o oe o le sui faipule o le itumalo. O lea la saunoa mai le Palemia ua conflict of interest. Sa le tatau ona e i ai, ae tuu pea le itumalo ia fai faaali o latou finagalo ia po o a ni manatu faitalia. O le a sou finagalo i ai i lea mea faamolemole? Ia, e lelei. Ou te talitonu, E eseese foi matai, eseese ia itumalo. O lou matai, e le gata o au o le sao o lou aiga, a o au o le sao o le nuu ma le itumalo. E le fai la ni upu a le matou itumalo i se mea taua faapenei, a ou le saofai ai. A o au foi, e malamalama foi lou taofi. Ma e i le mea, ou te iloa lava le mea e talanoa ai faapea, o le nuu. Ae ou te iloa foi le talanoa faafaipule. Ou te iloa lelei lava le va lea. Ae atonu e le i maua lelei e lau susuga leaga o le matou feiloaiga ma le Komiti, na uma loa ona fai le folasaga a le matou itumalo, ona ou faamalie lea i le Taitaifono e fia fai lau molimau faafaipule. E le i umi foi la sau molimau faafaipule. Ae e fai foi lau molimau i luma o le Komiti, ua uma lava ona ou fola foi i luma o le matou itumalo. Foi lea, o lea ua matou soalaupule i mau a le itumalo, ma le agaga lea, toe faafoi i le Malo, avatu atugaluga foi lea. A o le upu i le tetee po o le lē tetee, e le faapena le faiga o le tofa faa-Samoa ma le faafesagai o tagata. O le mea lena e fai e faipule, ona o le natura lena o le galuega, o le lagolago po o le tetee. Ia uma loa la le mau a le matou itumalo, fai loa lau faamatalaga ma ou faamalie i ai i le Komiti foi lea, ua ala ona ou faaaogaina le avanoa lea, ona ua le maua lou avanoa i totonu o le Kapeneta ona sa ou toesea ma le atunuu. Ua le maua lou avanoa i totonu o le Palemene ona ua faanofoesea au. O lona uiga, i le ala lava o mea ma le avanoa e fai ai le tala ma le sao i se mea, o i i le Komiti. Ia ou fai atu loa i ai, ia, o lea o le a faaaoga lou avanoa lea e tasi e avatu ai lou taofi faafaipule o lea ua taatia le finagalo o aiga ma le itumalo. Ia, ou faaalia loa i ai i lau lava faamasinoga toatasi, e le mafai ona ou lagolagoina ia Tulafono i le faataatiaga o lo o i ai nei. Ia, o le faaaliga lena Lagi i lou faafesili mai i le saunoaga foi a le alii Palemia. Ma o mea uma ua silafia foi e le matou itumalo le mea lea. I le isi foi tu ma le aga matagofie lea faa-Samoa, e fai lava i luma mea, aua le faia i tua. Ma ou te le i manao foi e fai sau upu, ae le i silafia e lou itumalo. Ia, e saunoa mai foi aiga ma fetalai mai foi Alii Mau ma le Faleatua faapea le susuga ia Sitagata. Ia, e aumai lava le latou lagolago, e latou te iloa foi e ono lutia foi ia lou tofi i lau faaaliga lea ua faaali atu. Ae ua latou maua mai lava, foi lea o lea ua ou faamalamalama i ai ia mafuaaga. A o se upu lea i le conflict of interest, ia, e eseese nuu, eseese matai. Ma ia te au lava ia, muamua lava lou matai, mulimuli lou faipule. Foi lea, ia, a oo foi i le tulaga lea e pei o lea e faafesili mai i lou tu la lea ua ou i ai nei foi lea ma le matou Vaega Faaupufai. O au e matua atu lou HRPP i lo le HRPP a Tuilaepa. Ae ia te au, ua fai lava lau faamasinoga. Ou te vaai foi lea, ia, ou te vaai muamua au ia i le faaaogaina o le Tulafono lea, o au, o lou aiga, o lou nuu. A faapea la e faapena mo matou, pe le faapena la mo isi foi tagata. Ia, a o tatou, e foi lea, e i ai lava le mea e pule ai le tagata. pule ia i lona mafaufau. Ia, ae a tuutuu atu lava i tua, ia, e laitiiti lava le pule lena. Ae o le mea lava e taumafai i ai, foi lea e i le galuega faa-faipule. Ma o lou lava taofi lea, o le mea lea e tofi ai matou, foi lea matou te tilotilo i le Tulafono, po o a ia ni aafiaga e ono tutupu mai ai. Ia, o lau faamasinoga, e tele le aafiaga e tupu mai ai. Faafetai lau Afioga, e toe tuliloa atu lava le faaalia foi lou finagalo manino e te le taliaina pe te ia tulaga foi o i ai ia Tulafono Tau Faaofi lenei. O lea foi la ua saunoa mai le Afioga i le Palemia e tusa ma lau faaaliga po o lou finagalo faaalia. Pei ua atagia mai la le saunoaga a le Palemia, o lau finagalo lea faaalia, ua e le toe i ai i totonu o le Vaega Faaupufai lea o le HRPP ona pei pei ua faauiga faapea o le ua e tetee atu i le i le i le Tulafono lea Tau Faaofi, polokalame ananafi a le Palemia lea na saunoa tulaga. Lau Afioga po o le a sou finagalo i ai lea? Ia, e le o se mea taumate lena mea. Ua i ai foi nisi o sui o le Palemene ua faapena foi ona ona foi lea fai foi e latou filifiliga pe fai foi e se faaiuga a le Vaega Faaupufai. Ia, o na mea uma e manino lelei ia te au. Ma ua ou nofo sauni lava i ai. Na o le pau lava le mea lea sa ou faatali i ai, o le maua o lou avanoa aemaise o lou itumalo e faailoa aloaia ai ia se mau. Lea la ua maua le avanoa, ua tatala. Ma e i le saunoa mai o le alii Palemia ua ou le toe i ai i le pati, ia, a faapea o se finagalo lea o le Vaega Faaupufai, ia, e leai sou malosi e faapea atu. A o le mea foi, pe taatia le Vaega Faaupufai i le itu lea, ae o au lea ou te i totonu o le Kapeneta. O lea ou te tauaveina le tofi o le Sui Palemia, o le Minisita o le Matagaluega. Ma o le mea muamua lena ou te mafaufau i ai, ona o le Tulafono, o le Tulafono e afua atu i le Kapeneta. Ou te malamalama lelei foi la i le faiga lea faavae, foi lea o le mea e fulisia i ai le Kapeneta, o le mea lena e fai ai le faaiuga. Ua fulisia foi la le Kapeneta i le Tulafono lea aua ua latou pasia. Ia, ma e pe te manatua na i ai sia ma fetaliaiga ma le alii Palemia i le isi fono. Ia, na manino lava le saunoaga a le Palemia. A le talia e le Minisita, ia, pe agai i o i le Komiti e faaali ai manatu, ia, a lea o lena, avatu ia le tusi faamavae. Ia, ou te le fai atu Lagi faapea ona ou te le i ai, faapea e tau faatali le finagalo o le Kapeneta i lou i ai i totonu o le Kapeneta e le o lena. Ua ou talia lelei. O le mea lava ua tupu, ua ou le i ai. Ia, ae i le tele foi o isi mea, e i ai lava faaiuga foi na fai, ae ou te le i ai. Pei foi o isi Minisita e le i ai i isi taimi. Ia, a ua auai lava i le faiga lea ua fulisia le Kapeneta. Ae ua ou lagona, o le mataupu lenei, ua le mafai ona ou avatu ia lau lagolago. Ia, ma e ou te... Ia ua lelei foi ua ta talanoa. E, o lea ua ou sauni, ma e masalo o se taimi lata mai, o le a fai ai le ma feiloaiga ma le alii Palemia o la ua valaau mai. A ua sauni lau faamavaega. Ua, o lau faamavaega e ave i le Afioga i Le Ao o le Malo, ia aua o le ala lena o mea e tusa ai ma le Tulafono Faavae. Ia, o le Afioga foi i Le Ao o le Malo, o ia lea sa faatautoina ia matou, i le matou vasega. Ma o le mea amiotonu le faamavae o le Minisita ua le mafai ona ona ia auai i se finagalo autasi o le o le aiga Kapeneta. O le mea amiotonu la e tatau ona fai. Ma ua leva ona ou iloa lena mea, e, o le faamavae mai. Ma e o le faamavae mai foi, e tatala ai foi ia le noataga ia au i le mafai ona ou tautala. Ae aua e le o se mea lelei, a toatamai foi le afioga i le alii Palemia, ona o se upu na fai i le matou feiloaiga ma le itumalo. Ia, ona o le mea, e tatala lou manatu i le mea lea ua maua ai le avanoa o lou itumalo. Sa le mafai ona fai muamua le isi sau upu i se isi taimi, a lea ua maua i i. Ia, Aso Lulu, Aso Tofi, o lenei ua Aso Faraile, ia, a ua ou nofo sauni lelei i ai. O lea ua maea ona tapena ia lau tusi faamavae e ave i le Afioga i le Ao o le Malo. Ma e o loo fofola i ai le mafuaaga ona o le le mafai ona ou lagolagoina o Tulafono nei. Ia, a o le itu lea e motu le pa a ua manino, ou te faamavae mai i ou tofi i le Kapeneta, i le Sui Palemia, i le Minisita o Matagaluega ma Faalapotopotoga o lo o ou galue ai. Ou te lē faamavae i lou tofi faipule. A o le va la lea o au ma le Vaega Faaupufai e puipuia ia aia tatau a tagata, ia, atonu pe ua faaleo mai e le Afioga i le Alii Palemia se finagalo o le Vaega. Ia, ou te talia foi pe a faapea o se finagalo lea e vaea mai ia lou sui auai mai le Vaega Faaupufai e ui i le tele o tausaga o galue ma tautua ai foi i lalo o le fua o le Vaega Faaupufai e puipuia ia aia tagata. Ia, a ou te faamalie. O lau upu la e ave i le Afioga i le Ao o le Malo, ua ou avatu i ai ia malu i puega i le tulaga foi lea o lou lava vaivai foi lea ma lau faamasinoga i le faatulai mai o faamasinoga. Ia, ua le mafai ai lava ona faaauau lau tautua foi lea i le Kapeneta. O le tautua ia i le Malo, foi lea i le tofi faipule, e le mafai ona aveesea. Ia, ae ua lelei tele ua fai le tatala lea. Ia, aua atonu e le masani tele foi ia lou tautala faapea i le foi lea i faasalalauga faalauaitele. E a suesue ai ia faamaumauga a le Palemene, ia atonu o au le isi Minisita e puupuu tele ia lauga ma faamatalaga e fai. Ia, ae ona o lea ua maua le avanoa i lou fia fesili mai ia te au i le mau a le matou itumalo, ia, ua mauala ai foi ia le faaaliga i lea foi tulaga o le faamavae atu i le tofi o le Sui Palemia ma le tofi o le Minisita o le Kapeneta. Ia, e le faapea foi o se fia iloa, ae o tofiga nei, o tofiga o auaunaga mo tagata lautele. Ia, ma atonu ua mauala ai i lenei faatalatalanoaga ia sa'u faaaliga aloaia, ia, i le faafogafoga mai a le tatou atunuu. Ia. Faafetai lau Afioga i le finagalo faaalia foi e tusa ai ma le faamavaega lea o le a agai atu i le Afioga i le Palemia. Ae ou te iloa ua lamalama faaiu le ta tala ta polokalame ma le ta faatalatalanoaga. Ou te fia fesili atu la lau Afioga, o le a la se laasaga ia po o se faamoemoe foi i le lumanai mo lau Afioga, aua o lea la ua e faamavae mai i le vaega, tumau pea lou tofi faipule, o a la se faamoemoe mo le lumanai? Se aukalia faafaipule. Ua uma foi ona fai le tala a le matou itumalo i mea tau palota. Ona e pei ona silafia, ua i ai lava se suiga laitiiti o le tatou Tulafono. E le se suiga laitiiti pe suiga tele. Sa masani ona pe 3 masina ae le i faatinoa tatou palota, ia ona faamau lea o sui tauva. Ae o le taimi lenei, o lea ua palasi i le 6 masina. Ia ua le toe mamao o Oketopa. Ia, fai foi la matou tala i Tulafono aua o lea e potopoto le matou itumalo. Ia, ma ou faapea atu loa, ia ua ao foi ona fai se tala a le tatou itumalo e uiga i le palota. Ia, ma o le isi foi mea lea i le matou itumalo, o au lava e valaaua ia fono a le itumalo mo mataupu tau palota. Ia, o le matou foi faiga masani, o au lava e foi lea e le gata o le tala o le fono, ia, a o le fola atu loa, ia, o taimi ia. Ia, ma e po o i ai ni finagalo o nisi e fia o, ia, pe avatu foi ia so'u manao. Ia, ae na o le pau lava le Tulafono a le matou nuu, e tatala lava le matou palota, ae po o ai lava e alu, e avatu lava i totonu o le fale o le itumalo. Foi lele ona o le agaga lava ia, aua le faia i tua ia se mea, fai lava i luma. O isi foi itu na e puipui ai aua e i ai lava ia uiga o palota foi nei e maua mai ai ia le lagona felautoa'i, mea faapena. Ia, a o le matou lava faiga lena talu mai ona ou faipule. E tatala lava le avanoa. Ia, ua momoli foi la lou manao i le itumalo, ou te toe fia alu i le palota i le tausaga fou. Tutoatasi pe i ai se Vaega Faaupufai o lo o e faamoemoe i ai pe o le a e. Ia, ona o lea ua foliga ua, ia, i se upu lata mai, e vaega le faafofoga a le atunuu, pei o lea ua faatea au e le vaega e puipuia aia tatau a tagata. Ia, pei o le faiga lea e i ai faaletulafono, na o le pau le avanoa lea e i ai o le see atu loa i le tulaga o le sui tutoatasi. Ia, o lona uiga la i le nofoaiga lenei, o le a faaauau ai o le sui tutoatasi. A o le aiaiga foi la o le faaulu o sui i le ia Oketopa, ia, se i oo atu i ai ona iloa lea po o fea. Ae ou te manatu lava, ia, i lenei taimi i le tele o le vevesi ma mea, oi ta te taumafai e nofo filemu ma mafaufau. Pei e manaia lava si tutoatasi, pei e, foi lele, e sao ai ia lou mafaufau. Malo faafetai. Se i vagana ia se isi vaega o e fia saunoa i ai lau Afioga, o lea ua maea le ta mataupu. Se i vagana ia se isi mataupu e fia saunoa i ai pe faafetai i le atunuu po o le a e le i tapunia le tatou polokalame. Ia, faafetai ua maua lenei avanoa e fai ai se upu ma se tala e uiga i mataupu o lo o feagai nei ma le atunuu i Tulafono nei. Ia, ua mauala ai foi le faamatalaga o se faamavaega mai tofiga o lo o i ai nei, ona o mafuaaga foi lea e pei foi ona faamanino atu. Ae ou te fia tau atu lenei mea, e le aumaua ia avanoa sa ou maua i le galuega faafaipule. E le gata i le tautua i totonu o le Palemene ae faapea foi i totonu o le Kapeneta. Ia, ma ou te faafetai atu i le alii Palemia, i ou uso a Minisita, i nofoaiga ma paeaiga ua mavae, seia oo mai lava i lenei paeaiga, i le agaga lelei sa tatou galulue ai. Ia, o le a le avea foi le tulaga ese o se manatu o le sui usufono o Lotofaga e faapea ua tupu ai se mea i le tatou va. Ma ou te le faapea atu foi o le a se po o le a se finagalo o le Alii Taitai ma le tatou Vaega. Ia, o filifiliga e i ai foi o latou taunuuga ia, ma ua ou nofo sauni ai. Ou te tatalo lava e faatumauina pea le alofa o le Atua i le tatou atunuu. E malu pea Samoa i le Atua o lea e faavae ai le tatou faigamalo. Ou te faamoemoe foi, po o le a lava ia mea e tutupu mai, o lo o mau lava le toovae i le faitofa ma le faiuta a le tatou atunuu i ona tupu ma ona ee, ona tootoo ma ona fonaua. Ia, aemaise i le lagolago mai o le aufaigaluega a le Atua. Ia, o sa matou upu lea, Lagi, faafetai tele mo lenei avanoa. Ia, manuia le faaiuga o lenei vaiaso, ia, ma le alo atu o le tatou atunuu foi i le aso Sapati o lo o loma mai. Malo saunoa lau Afioga Sao Faapito. E momoli atu foi le agaga faafetai i lau Afioga mo le taua o lenei avanoa ua matou mauaina aua foi le faamaninoina o le tele o nisi o mataupu. Ia, ae le gata i lea, o nai mea fou foi ua mafai ona matou maua mai lenei faatalatalanoaga. E momoli atu ai le agaga faafetai i lau Afioga. Ia, o lena Samoa ua outou faafofoga mai i se faatalatalanoaga ma le Afioga i le Sao Faapito, ia, po o le Afioga foi i le Sui Palemia, Afioga ia Fiame Naomi Mataafa, aua le faamaninoina o le tele o mataupu sa ou te iloa sa fia malamalama ai, ia ma fia tuufesili ai foi le tatou atunuu, ia o lena ua saunoa atu lana Afioga.